Witam serdecznie, tutaj z tej strony ciężkostronniczy Mikołaj i ASW. I ciężko kontynuujemy w ciężkim tempie ciężkiego Borderlands 2. Dobra, nie jest aż taki ciężki. Zbliżamy się nieuchronnie ku końcowi. Poziom coraz wyższy, przeciwnicy coraz twardsi, ja coraz bardziej kaszlę. Broń coraz fajniejsza. Poważnie, w samym końcu. No! Panie. No kurde, zabiłbym go. No ale dobra. Dobra. Wow. Ale to ci loada. No i odpadło mu coś. Też jakoś się tak dziwnie tnie tutaj mi. A ty nie wiem. No cholera no. Fraps się tnie. To może taki moment. No, konstruktor. Kurde. Spokojnie. Dzięki. Dwa konstruktory. Bez jajek. Dobra, Co jeden. ty też? No, No. co ja robię? Kurde, kasza. Konie, jakiemu krytykale po 5000 biorę. Też się przyłożyłem. No. Jak kiedyś było... O nie! Konstruktor, zginiemy. To teraz. Moje oko. W oko mi jest koko. Co my tu Nie. mamy zrobić? Weź tego, dobra, bierę. Take map, Mamy się wrócić. Turnyn, dobra. Ganzaj. A, nie dało No. się tam przeskoczyć. Jakie gówno! On mnie dusi, koklusz. Czy mam nadzieję, że nie. Prawdziwe granie to się zacznie za drugim podejściem w tą grę. Ta. I maksowaniem poziomu. Może jak nam kiedyś odpierdoli i kupimy jakiś dodatek, to wrócimy do niej potem, ale... Mimo wszystko, naprawdę chyba byśmy mimo wszystko musieli według mieć- mnie wystarczy, że kupuje się wersję przedpremierową. I już nie będziemy ładować w kieszeń panów twórców. Tak. Kurwa mać. Teraz dla kogoś innego będziemy. Teraz Pieniążki wesprzemy wydawać. troszkę Danger Close i EA. Ta. Kurde. Męczy mnie. No idź tam, daj mu to. Dam mu łapówkę. Sprzedam. Weapony. Yes. Co? Jakie fight? The Talon God. Ale to jest chyba... Mamy sobie porozmawiać z każdym. Ale to jest wszystko jako dodatkowe oprócz Claptrapa. Ale to my sobie pogadamy z każdym. To... Tu jeszcze szafeczki o pindole. Muszę moment. Pan. E, Da nam coś. Tanis, penis, dobra. Dobra, ja pójdę do Zeda. Dobra, a ja pójdę do... a nie do Claptrapa, pójdę na końcu, bo... Tak, pójdziemy Do tego do... mechanika pójdę. Skuda. A te szafeczki zawsze mnie tak nęcą, nigdy ich nie mogę ominąć. Money. Aż mi pejsy rosną jak to robię. Chcesz Mikołaj tarczy, która ma 3137 tego? No wiesz, sam damage to trochę mało. Ale dalej tu już trochę mniej. Nie, zostanę przy mojej. Ja też. A. To jeszcze Maxi, Hamalak, Marcus. No już takie klimaty się robią, nie? Takie
To... Już się zbliżamy. Ku końcu, ku końcu. Do Nie narobienia w uchronnie. gacie. Nieuchronnie. To ja zahaczę o Black Marketa jeszcze. Ja też. Może mamy jakiego dolca? A ja mam nawet 31. O, ja mam 20. Już sobie kupiłem. Co by ty wziąć? Rakietnicę wezmę, to się przydaje zawsze. Ja sobie wziąłem do shotguna. Pogadaj tam z Moxie. Cześć maleńka. Siema. Chciałem 3 ananasy, niestety się nie udało. Ale challenge'a zrobiłem. A, jeszcze jedne. Hazard. A, dobra. Jeszcze Marcus. IQś, gdzie ty idziesz? Do Markusa. Chyba źle idziesz, bo tam jest claptrap. No to idź do Markusa, a ja już idę do Claptrapa. Czeka! No idź! Dobra. Siema Markus, masz coś fajnego dla mnie? Tu. O, Okej. tego nie użyję. Co mi dajesz? Co ci dał? Taki karabin co ty masz. A, Tina. Tina. Kill Jack, kill Jack, kill Jack, kill Jack, kill Jack. Kill Jack. A poem. Kill Jack. bardzo ładny poemat od Tiny. Klapi. No, to już naprawdę są takie tendencje końcowe. Gimme 5. O kur... Zobacz sobie drugi podpunkt. End this. Ja się boję. This is the end. Hold your breath and count to 10. Jak głosi piosenka z Skyfall. Tak. Zapraszamy do kin 24 październik. My będziemy. Tak. Może potem machniemy jakiś materiał, powiemy, co myślimy o tym. Tak. Zrobimy też materiał o pewnej książce, nie powiem jakiej, ale zrobimy. Światowcy, kurwa mać. A niedługo będziemy jeszcze reklamować te. Płatki śniadaniowe. Nie. Wpierdalaj z Freaky Gamers. Oni już wpierdalają. Czy wpierdalasz i ty? Kawał bułki. A nie. Jedź pan. Jak tu trzeba jechać? Nie mam zielonego pojęcia. Ojej, nie. Źle. Zawrót. Haha, się obił. Tam. A, Belmong. O. Ale to powiem ci, trochę to krótkie wychodzi, znaczy krótkie. Ja się spodziewałem, że będziemy to cisnąć tam do połowy 2167 mniej więcej, nie? Że to... Ale jeszcze ile zadań pobocznych do zrobienia, No właśnie. które nie ustępują wcale długością ani zawartością zadaniom głównym. No. Ja, pięknie. No i gdzie ten klapter? Aha, tutaj. This is it, minion. Our vengeance is finally at hand. Let's tear this planet a new toll. Ciul. Zarodino! Imperium's No bo... gonna Aha. regret Że pójdziemy w szturm. Pandora. Minion, I'm gonna get that door open so I can take care of that hand Zarodino! myself. Dobra. You hear me, Jack? You killed my friends. You destroyed Klaptrap, ty my tak crime klepiesz line. blaszaną mordą, a potem my dostajemy w pierdol. Właśnie. And I am On jest going nastawiony to na bojowo. Że wspomnę tylko tego wielkiego wikinga na tronie. To mu najpierw ubliżał, a potem myśmy go musieli zajebać. with your face while I cloak my way O, over to the chłopaciki. invisible. Klaptrap się piznął niewidzialny i spokój. Gdzie on jest? No zniknął. O, biedactwo. No, robot se już nie fapnie. I'm like cloaked over by the controls. Let me just get this door open. Gdzie on You jest? think a door Tu. can stop me, O! Jack? I was made to open doors.
Jezus Mariec, jemu się co dzieje. Job I sent you on going okay? No, claptrap. And open! Open! Access denied. What? I said and open! No to kurwa otworzył. Close a secondary set of doors. Dispatching additional troops. Brawo, chyba złomu. Dispatch more troops. No nie. Female voice. Dobra, więcej expa. Shut down the arm. Just cover me, minion. Tam jest hot. Claptrapa chroni. Hot or not. Nie. Pokradli mi wszystkie te... Don't stop shooting! What a badass. Ty me... Dzięki. Dobra. Yes! Shutting the door defenses down. Now. Activating additional door defenses. Turrets deployed. Kurwa, claptrap. Coś mu nie idzie. Dispatching additional troops. No! More bots incoming. We got warlords. Ja pierdzielę. A tych wieżyczek się nie da rozpieprzyć. Nie, bo mają tą tarczę. No. Jezus Maria. I'm hacking those turrets so they'll fight for us. 1500 gramów. Dobrze. Nie. Access correct. O! Dostaliśmy wieżyczki. The turrets are fighting for us now. Żeśmy cały czas cierpili. Teraz może dostaniemy nagrodę. No. Ty już dostałeś. No. I'm overriding the door locks. Just Don't stay worry, alive, won't minion. tell anyone. You're the best, amigo. Dzięki. O. I teraz będzie 1000 innych z tych Additional troops. zamków, nie? Kurwa! Będzie udłużanej śmierci. No chyba. Wow. Dobra, ja... Badasy, kutasy. Badas, ile możesz... Nie, Mikołaj, Oje. pokradłeś mi wszystkich. On your feet, Joker! Dzięki w ostatniej Co to z sekundzie. tymi drzwiami się robi? Claptrap to teraz wszystko robi. Mi coś pomóc czy coś. Dobra, pomógł mi, działka są, ale... Fuck, wieżyczka. Dobra, ja sobie poradzę. Zostaw tego. Dobra, Badasa. okej. To? Reinforcements A to coś dla ciebie. completed. Don't worry, baby. To jest tam dla komandosa. Jebać. O! Już, wreszcie. We did it, minion. Jack thought he could stop us with a door? Ha! I was made to open doors. There's no stopping us now, minion. No i... Together, we shall free Pandora. I will lead you into battle. I will destroy her. Dlaczego siedzisz w Claptrapie? Yes! I will... Stairs? No! A on nie może po schodach. O kurwa. Co za smutna historia. Go on without me. Do your master proud. Continue Claptrap. Let me alone. know when you're done with that job. Claptrap. Damn it, Jack. How did you know the stairs were my only weakness? Next electrocution. Kurwa. Przeszkoda nie do przejścia. Mogliśmy go wziąć tak pod pachę, nie? Heroes Pass. Tak pod pachę i wiesz. Chodź, Claptrap. No, kontynuujemy. Alone. That child killer. Find Jack. Key's nearly charged. Spoko, Jacek, dorwiemy cię. Gonna end. Flaki to już masz kurwa wyprute gadzie. Welcome to Dr. Zed's
Ja sobie nakupię do wszystkiego max amunicji. Nie będę szczędził. To może być ostatni nasz bój. Może być. Więc nie ma co. Pizdu amunicji. O, 27 rakiet. Dobra, ja mam 21, ale zwarty i gotowy. ścisnąć poślady i grać można. Już widzę komitet powitalny. Chew 'em up, honey. A chleb i sól mają? Nie, ale mają ołów! O kur... Bole! Kurde. O panie. No, Dasz radę? tak. Po coś ty rakietnicę mam? No niby ta. Zaś będzie rozpierdolił pewnie. Co tu się dzieje? O panie. Nie No, dobieg, dobij go, nie dobij dobieg. go. O ty mendo. Będziesz mnie tu robocie. Swoich bił? Precz z komuno! Ale lata tych iskier, tego wszystkiego. Nie. Bóle. Dzikie węże. Beczka, beczka! Nie. Gdzie jest pan gonciarz? Panie gonciarzu, apeluję do pana. Nie! O to! Już myślałem, że taki ten... Hulk się zrespił. Dzięki. No kurna, nie kulgać się po ziemi. Dobra. Kulgać to się można prywatnie. Ale nie słysz go... Co to? O kurna. Działka. O kurna. Tylko zła barka desantowa. O. No tak to wygląda. Inżyniery. Ło! Brick wszedł do akcji. Bardzo prawidłowo. No bardzo dobrze. O, i ten. Mordekaj. No. Zacny był z niego snajper. To... Okej. No, Mordechaj. Nie wiem co tam kombinujesz, opie, ale działaj. Bardzo sprytnie. Idziemy. Komitet powitalny już jest. Ciekawe, czy wreszcie nas kiedyś powitają chlebem i solą. A nie 90 gramami ołowiu. To ja mi zrobię Ja idę tam w granat. bój, nie ma co. Szybko zmienić broń, szybko zmienić kurwa broń. O panie. Ja sobie dam radę. Wow. Dobra. Za nami, za nami, za nami. Tutaj, tutaj. Kurna, muszę broń zmienić. Gdzie jest mój shotgun? Sprzedałem. Chyba. Ja pierdzielę. Co jest do... Nieważne, poradzimy sobie bez niego. Don't worry, I won't tell anyone. Dziękuję. Dobra. A jest gęsto, ale bywało gęściej, szczerze mówiąc. To... Jak na razie to jest... Nic, czego byśmy Spokój. nie widzieli wcześniej. Szczególnie ze zwalistym drwalem w towarzystwie. To... Który rozdupca wszystko ręcami. Dobra. Range. Engaging autocannons. Jakie autocannon? Sentry!
Ja nie pierdolam. Napierdolaj go coś codziennie. No niech tu tłucze pięściami. No, mówię. Jak dziki jakiś. Dziki dzik. Skaglika. Takie ubliżanie. Wieżyczki, kurde, tylko nie rozwalimy ich, bo... Trzymają te tarcze to tam. No nie. Wysz. Głupie dzidy. No na 32 poziomie są gnoje. O. No nie. Gotta circle around and make the shot. Just stay alive. Dobra, jestem poza zasięgiem ich. Fuck. Ja wracam do gry. Przeładuję. Wow. Ale mi służba zdrowia pociągła. 4000. Nie ma co oszczędzać na zdrowiu. W obecnej sytuacji... Kurde. No ale na jednorękich bandytów nie będę mieć. Czym, że są jednorękimi bandytami, tu się tworzymy historię w tym momencie. Nie no, ktoś już chyba przeszedł tą grę, więc... Ale ja nie! No ja też nie. Dispatching jet loaders. Po bosku. No dobra. Ja sobie się wycofuję swoje zdanie, że... Chyba nigdy nie było tak... Nie, bywało. Mać! I wtedy nie miałem rakietnicy. Flying. I'm up here. Dobra. Mordekaj, otwieraj. Baby. Ej, tu są przeciwnicy od razu. Tak? No? Gdzie? 5. No, Pysznie. no. They're swarming me, Brush. Ja pierdziel. Keep going. O, już, dobra. Go. Co tam się kurwa dzieje? A wyżarło biedaków. Locking onto drop bar. O kurde. Commencing lunar bombardment. Konstruktor. Chowaj się! Just go, Flam. Go. Ciu, Bryk się tu poświęca. Takie emocje. Te. Zostaw go. Dobra. Ta. Nie ma tak. Pierdolnięcie nuklearne. Ja pier... Nuklealne powiadasz? Nuklearne jeszcze. Mogę powiedzieć. Kurde. A. A, Dasz ja radę? se poradzę. Nie dam sobie rady. By tej tarczy zasranej nie rozłożyli. No. Ja im tam wejdę i im tam ciepnę granat. To można? A no można. Że zaś padłem. Dobra, pomogę. Nie, wstanę. Nie, szkoda rakietnicy. Dobra. Apteczka. Jakiś soldier tutaj był. Już nie ma. Dobra. Może powiedzieć, że wyszedł ci tam od tyłu. Można powiedzieć. Dobra. Pomoc. Zawsze dobre. Jet loader lata jeden, ale dobra. A, to tak. Nieważne. Dobra, wszystko mamy. Idziemy. Idziemy dalej w poszukiwaniu Jacka. Tędy nie. Szafeczka. Co tu mamy? Gdzie ty? Ja sobie wezmę, ponieważ ja nie posiadam wyrzutni rakiet. No dobra. O, a to jest ten chyba, Volt. Tam, Gdzie? no na końcu.
Ten wiercili. Like a boss. To się nazywa. Wyrzutnia. Nie ma co się oszczędzać. Super badass ladder. Gdzie? Tam. Wow, faktycznie. Not now! Dobra, ja rozwalę tego. War ladder. Fellas, meet the missus? Dobra, musimy Co? pomóc. Aha, Don't stop shooting! dobra. Dzięki. Matko boska. Nie bluźnij, Marcin, nie bluźnij. Obrzucę was granatami! A, już się skończyły. A, fuck. Dobra, idę z pomocą. I się wycofam. A zauważyłeś, że szybciej się reanimuje już? No, O panie. Ta zniewaga. albo krytykale jak się da. No właśnie się nie da. Da się w tą broń jego jak strzela. Dobra, coś trafiłem, nie wiem co. Jeden granat, drugi, trzeci, czwarty. Dobra, po nim. O! Zmarnowałem. Czemu? A, tak się załatwi. O panie. Będziemy mieli na co wydawać później. No. Dobra. Ciąg dalszy. Okej. Zbrajamy się na szybko. Badass Constructor. A, dobra. A, to niech tylko wyjdzie. Okej, tego SGT czy jakoś tak to już nie ma. Dobra. Wow. A mnie bada zdrową. Mikołaj, gdzie ty jesteś? Obok. Znaczy, Aha. no dobra. Już się tam... Ja mu bezpiecznie z daleka walę snajpą krytykale. Nie, a ja byłem bliżej. Bo ona ma 1500 damage'u, więc Ile mu tam za krytykala bierzesz? teraz go rozpieprzę. No i dobrze. 3700. Ludź. Służba zdrowia coraz droższa. Te. Ja już powinienem mieć jakąś kartę tego. Stałego... Pacjenta. Tak. No i Pięknie. rozpieprzony. Tam też dodałem coś A od jeszcze siebie. duży, jeszcze warloader tam. To jak tam dojdę to... Cholera, padłem. Jak to mi pójdzie to zdążę. Że sobie dam radę. Będzie ciężko, ale się postaram. New mag! Dobra. Jak tu we mnie Dobra. pójdzie... Fellas, meet the missus! Wow, a tu ten Iż. za rogiem. No nie. A się. Dobra. Padł. Rozwalony. Kurde. Weź 5 granatów. Aj. Dobra. No. Jest nieźle. Kurde. Ale wysyłają ich znowu tyle, że Niech ich wdupcą nie motor. naprawisz, dziadu. Okej. Padli wszyscy? To, znaczy tam dalej znowu będzie. Dobra, dalej to tam.
Nie zbliżaj się, bo 2 granaty poszły. Dobra. Teraz będzie 32 poziom. U mnie te... O. Dobra. Nie, nie. Dobra. Jest jeszcze apteczka. Ło, mnie pizło. Not dead yet! Dobra, mam to. No tutaj dual wielding. Wow. O, sorki. Dobra. Prąd go tak dobył. Okej. Dobra, to jedziemy dalej. Dobra, jeszcze tylko rzucę okiem na wszystkie te tarcze skurwiałe i inne gówna. No, tarcza 3678, wszystko lepsze od mojej. Chyba se wezmę. Nie wiem, tutaj są jakieś karabiny, co podpalają. Co podpalają? Jeden podpala, a drugi slaguje. To nie wiem, jak chcesz to se weź. Nie mam shotguna, to wezmę to. Będziesz Gdzie? chciał? Gdzie są? Tutaj. Ja zobaczę. Ha. Słabszy od mojego, ale ten slaguje, a ten podpala. Tak. Highly effective versus flash, a jak to działa? A, mogę wziąć. Dobra, a ja bym w tym momencie skończył w sumie i końcówkę samą, czy tam ile nam zostało, wziął sobie już na ostatni odcinek, żeby tego nie przeciągać tak za bardzo. Dobra. A więc żegnam się z wami serdecznie i podtrzymujemy hitchcockowsko napięcie. Widzimy się już w kolejnym, najprawdopodobniej ostatnim odcinku, tak więc tymczasem czuwajcie! Cześć.